Aynı zamanda bugün aslında Межфракционное объединение degen bir nemiz bar, instrumentimiz bar. Verhovna Radada bütün fraktsiyalardan bu Qırım platforması degen bir межфракционное объединение registratsiyasına başvurdıq, başvurdıq. Ne qadar çoq millet vekili Men anda çoq millet vekilini bir taraftan men daa çoq böyle bütün fraktsiyalardan adam yani adam kirsetmeye tırıştım. Şimdi endi registratsiya keçken, yani birer adam degil de, yani beşer onar adam, beşer onar adam. Amma OPZJ barmı olar arasında? Bugün olarnen de muzakere etildi bu mesele, amma olarnıñ yolbaşçıları yoq edi nede, Radada. Onıñ içün olarnıñ millet vekilleri dediler, yolbaşçılarnen bir laf eteyik ve sizge cevabını aytarıq dep. Meraqlı, nege kerek olar anda? Ya da bu şart? Yoq, yoq, bu şart degil de, bu bir instrument. Yani yarın kimse aytmasın bizge, kimse davet etilmedi dep. Men de onıñ içün dedim ki, yani maksimum olaraq bütün millet vekilleriniñ bir instrumenti bu. Yani bir millet vekili межфракционное объединение açmaq içün dilekçe yazması kerek. Bu dilekçege işte öz fikirlerin qoyması kerek. Soñ millet vekilleriniñ imzaları imzalarını toparlaması kerek. Ondan soñ endi sekretariatqa beriy ve Verhovna Radanıñ yolbaşçısı onı endi tribunadan aytmaq zorunda.